Oke, aku udah dapat paket Minifier. Aku buka kotaknya. Terus iya, biasanya warna biru ya. Oke, warna birunya cantik, cantik banget. Terus aku lihat sisi kiri kanannya, takut ada lecet. Udah deh, di sini aku coba buka. Aku coba buka tapi nggak bisa. Terus akhirnya bisa terbuka dan ini isinya ada kabel. Terus aku lihat ini dalamnya. Terus aku coba isi dan coba, ternyata bisa nyala. Oke, bagus, suka, bagus. Ada warnanya juga dari lampunya, cantik. Unboxing. Blender portable.